Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Кӗрхи савӑк та кӑмӑллӑ ир сунатпӑр сире хаклӑ та хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Ырӑ ир пултӑр, юлташсемпе хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, вӑраннӑ хыҫҫӑн сенкер экран ҫумне пуҫтарӑннӑ ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Ҫӗнӗ ырӑ та хаваслӑ куна пирӗнпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр сире сенкер экран ҫумне. Паянтан кашни ир сирӗнпе пӗрле малашне эпир, Ольга Элиме, Тата Дмитрий Вериялов. Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ кӑларӑм «Ир пулсан кӑларӑм». Пусарӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑр пулсассӑн ирех телекур пирӗн пата, пире, Оляпа, мана пӑхма пултаратӑр телевизора ярса. Ҫапла кашни кунах пирӗнпе пӗрле эсир ире хаваслӑ пуҫласса шансах тӑратпӑр ӗнтӗ. Дима, ирпе мӗнлерех кӑмӑл-туйӑмпа вӑраннинчен пирӗн кун еплерех йӗркеленсе Каясси нумай килет ҫапла вӗт-ха ӗҫсем те мӗнлерех пурнӑҫланса пырасси пӗтӗмпех хӑш ураран тӑнинчен килет. Ҫавӑнпа та лайӑх, ырӑ, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑранни питех те пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ шанатӑп, пире куракансем кашни куна хавхаланса кӗтсе илеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ кун пуҫланни вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланни пекех. Элиме, санӑн кун паян мӗнрен пуҫланчӗ? Ой, пӗлетӗн-и, Дима, манӑн кун паян ҫав тери ир пуҫланчӗ. Кун пек тӑватӑ сехет ҫурӑра тахҫантанпах вӑранманччӗ эпӗ. Ҫавӑнпа та питӗ хаваслӑ пуҫларӑм паянхи куна. Манӑн тӗрӗссипе каласассӑн, ӗнерхи кун вӗҫленмен тесен те йӑнӑш пулмасть, мӗншӗн тесен хамӑрӑн куракансемпе тӗл пуласса ҫав тери кӗтрӗм ҫак самант ҫывхарасса. Пӑлхантӑм кӑшт, куратӑн мӗн тери илемлӗ эпӗ паян. Ҫавӑнпа та лайӑх, ырӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑрантӑм. Сан вара кун мӗнлерех пуҫланчӗ? Эльме, паян ҫӗнӗ рекорд лартрӑм. Эпӗ паян будильникран маларах вӑранса тӑтӑм та сӳнтертӗм те будильника, малалла ҫывӑрма выртрӑм. Эсӗ шӑнкӑравламан пулсан эп вӑранмастӑмччӗ. Юрать, эпӗ шӑнкӑравласа вӑратрӑм сана, Дима. Куратӑн ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама эпӗ сана шанӑҫ парнелерӗм. Ҫывӑрса юлнӑ пулӑттӑн халӗ эсӗ куракансем патне Ҫакӑнта студие килсе ларман та пулӑттӑм. Ҫапла, тӗрӗс. Пире куракансем вӗсен кунӗ мӗнлерех пуҫланнӑ-ши, Элиме? Ак шӑпах эпир пӗлес тетпӗр те хаклӑ кураканӑмӑрсем, ырӑ тус-юлташӑмӑрсем, сирӗн кун вара мӗнлерех пуҫланать? Мӗнле вӑранатӑр эсир? Вӑрансассӑн вырӑн ҫинчен ҫӗкленсессӗн мӗн тӑватӑр эсир? Пирӗн Контактра, социаллӑ сайтра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ятарлӑ ушкӑн пур. Ҫак ушкӑнра эпир сире валли ыйтӑм хатӗрлерӗмӗр. Сирӗн кун мӗнлерех пуҫланать тата эсир вӑрансассӑн мӗн тӑватӑр? Хӑшӗ-пӗрисен аван пуҫланать, теприсен тен япӑхрах пуҫланать, тата теприсен яланхи пекех. Ҫавӑн пекех салам ярас текенсем те унтах ырӑ сӑмахсем ҫырма пултараҫҫӗ. Кӑшт каярах ятарлӑ ирхи салам республикӑра эпир вӗсене тӳрӗ эфирта вуласа парӑпӑр. Ҫапла ҫырса ӑсатӑр, кам паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать, кам юбилей кӗрекинче савӑнать. Тунти кун пулсассӑн та тем тесен те ман шутпа куракансем хушшинче уявсем паллӑ тӑвакансем пурах. Вӗсене ӑшӑ сӑмахсем калас тетӗр пулсассӑн тӳрӗ эфирта Ҫак сӑмахсене илтес тетӗр пулсассӑн хаваспах ҫырса яма пултаратӑр. Ирпе будильник сассине илтетпӗр те эпир, пирӗн Дима хӑш-пӗр чухне кӑмӑл хуҫӑлать ҫапла вӗт-ха. Эх, каллех ӗҫе каймалла, каллех унта каймалла, ӑна тумалла, кӑна тумалла. Пусӑрӑнчӑк кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатпӑр та ҫапла ӗҫе тухса утатпӑр. Анчах та мӗн калас килет, пирӗн пӗтӗмпех хамӑртан килет. Кун мӗнле иртсе каясси, ӗҫсем мӗнле пурнӑҫланса пырасси? Ҫавӑнпа та вӑранма, кӑмӑла ҫӗклеме, хытса кайнӑ шӑмшаксене ҫемҫетни питех те усӑллӑ. Авкаланса, хуҫкаланса илер-ха. Пурте пӗрле ирхи зарядка тӑвар. Оля, кроссовки тӑхӑн. Хаваспах. Сывлӑх сунатӑп. Ирхи зарядкӑна пуҫлар. сывлӑх сунатӑп. Чипер юлӑр. Ох, чӑнах та ирхи зарядка вӑранма ҫав тери лайӑх пулӑшать. Пӗр самантрах кӑмӑл ҫӗкленет, вӑй-хӑват хушӑнать, пурӑнас килет. Ҫӗнӗ кун вӑл ҫӗнӗ пурнӑҫ. Пӗлетӗн Элиме, кашни ир ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама шанӑҫ пур, тенӗ паллӑ ҫыравҫӑ Паоло Коэльо. Ман шутпа, ӑнӑҫлӑ ҫын вӑл ирпе-ирех вӑранакан ҫын мар. Ман шутпа, ӑнӑҫлӑ ҫын ирпе-ирех тулли кӑмӑлпа вӑранакан ҫын. Килӗшетӗп санпа, унпа та килӗшетӗп. Ирпе-ирех лайӑххине шанса вӑрансассӑн кун каҫа ҫак лайӑххи тем тесессӗн те пулса иртме пултаратех. Ман шутпа ҫынна ирпе-ирех савӑк йӑл-кулӑпа вӑранма ҫутӑ ӗмӗт кирлӗ, пысӑк тӗллев кирлӗ. Вӑл хистет пулӗ пире малалла утма, ниме пӑхмасӑр чӑрмавсене сирсе эпир ҫак ӗмӗт патнелле ӑнтӑлма, малалла утма пултаратпӑр. Ҫӗнӗ куна пиртен кашниех тӗрлӗрен пуҫлать. Пӗрисем вӑранса тӳрех алла кӗсье телефонне илсе интернетра ҫакаланма тытӑнаҫҫӗ. Теприсем нумай-нумай одеяло айӗнче выртса тӑраймаҫҫӗ. Теприсем вара сиксе тӑнӑ хыҫҫӑн, ҫӑвӑннӑ хыҫҫӑн тин ҫеҫ вӑранса ҫитеҫҫӗ. Теприсем вара Дима сан пек будильника сӳнтереҫҫӗ те малалла ыйха туртаҫҫӗ. Элеме ку япала ман пурнӑҫа пӗрремӗш те юлашки хут пулса иртрӗ. Пӗлместӗп, пӗлместӗп. Кун пек халӗ паян кӑна калатӑн-ха эсӗ, тен, ыран та ҫаплах пулӗ-ха. Ман сана ыран шӑнкӑравласа каллех вӑратмалла ан пултӑр. Пӑхӑпӑр, пӑхӑпӑр. Ваттисем каланӑ тӑрӑх ирхине юрлама юрамасть теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кун тӑршшӗпе йӗме пултаран теҫҫӗ. Анчах та ташлама никам та чармасть. Ҫапла, хисеплӗ куракансем, эсир ирхи зарядкӑпа тин вӑранса ҫитеймерӗ пулсассӑн илемлӗ юрӑ итленӗ курнӑ вӑхӑтра кӑштах авкаланса, хуҫкаланса ташласа илме пултаратӑр никамран вӑтанмасӑр. Хурайӑксен ҫумне кӳлес тесе инҫе ҫула тухма чарас тесе эй ҫил ачи тен ахалех эс тӑрӑшатӑн эп хам та пулсан пекех айван ҫут ҫӑлтӑр тӳпере шыранӑран халь тунсӑхла сем тӗттӗм каҫ юмах яратӑн яратӑн чарӑр мана сывламалла ир ҫаруран тӗлӗксенче сар чечексем пуҫтарма чарӑр мана савӑк кунсен ахрӑмне аса илме чарӑр мана юратма. Пайла-пайла кӑш ҫеҫ мана сайла, хӑватупа эс юрату ара. Етен иртен ҫӳрен кӑна, пуласшӑн маншӑн, Кушак ҫури пек ҫӑмӑллӑн пусса, пыр йӑпшӑнса, ачашшӑн туртӑнса, ӗмӗрлӗхех вырнаҫ чунра, шанӑҫ пулсассӑн, шанӑҫ пулсассӑн. Пӗрле чӑмар ҫак тинӗсе, унта Итле-ха, эсӗ ирпе апат ҫиетӗн-и? Мӗнпе апатланатӑн? Кун пирки Элиме эсӗ ахальтен ыйтмастӑн-ха. Да, ҫапла. Эпӗ ирхине апат тӑватӑп, эпӗ ирхине апат тума юрататӑп, эпӗ ирхине эсир курнӑ тӑрӑх аван апатланатӑп. Тӗрӗс каланӑ, ваттисем ирхи апата ху ҫинӗ тенӗ, кӑнтӑрлахи апата юлташпа пайламалла тенӗ, каҫхи апата вара тӑшмана парӑр тесе каланӑ. Эпӗ ирхине пӑтӑ та ҫиме пултаратӑп, яшкине те ҫиме пултаратӑп, ӑшаланӑ ҫӑмарта, пиҫӗ пиҫми ҫӑмарта, холодильникра мӗн тупнине веҫ ҫиме пултаратӑп. Вара хӑвах хатӗрлетӗн-и? Ҫук. Хӑвах пӗҫеретӗн-и? Паллах, юратнӑ мӑшӑр хатӗрлесе парать. Эп хам та юратнӑ мӑшӑр валли пӗҫерсе патма та юрататӑп. Сан юрать юратнӑ мӑшӑр пур, апат пӗҫерсе ҫитерекенни. Камӑн вара ҫук, вӗсем хӑш-пӗр чухне ӳркенеҫҫӗ. Ирпе ирех вӑрансассӑн эпир апатланмасӑр та ӗҫе тухса утма пултаратпӑр. Ку хӑтлану вара ырри патне пӗрре те илсе ҫитермест. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ирхи апатӑн усӑллӑ пулмалла, тутлӑ кӑна мар, ҫав тери усӑллӑ пулмалла. Тӗрӗс калатӑн эсӗ. Тӗрӗсех. Ҫавӑнпа та кураканӑмӑрсем, эпир вара сире пурне те тӗрӗс апатланма сӗнетпӗр. Пирӗн повар Алексей халь вара сире валли тутлӑ ирхи салат рецептне каласа парӗ. Здравствуйте, меня зовут Алексей. Мы с вами сегодня будем готовить завтраки. Хочу предложить вам утренний салат для тех, кто особенно следит за фигурой, для милых и красивых дам. Для этого нам потребуются свежие овощи, огурцы, помидоры, болгарский перец, листья зеленого салата и на украшение веточку петрушки, а также оливковое масло, соль и перец, а также творог, как основной наполнитель, который придаст вам утреннюю энергию. Творог лучше брать, конечно, нежирный. Для этого салата овощи нужно порезать ломтиком. Нарезанные овощи укладываем в салатник. Можно слегка поперчить, посолить, перемешать. Выложить салатник. Сверху мы положим творог. И только теперь польем салат оливковым маслом. Украсим веточкой петрушки. Теперь наш салат готов. Приятного аппетита и на здоровье! Кашни кунах камӑн та пулин, мӗнле те пулин уяв. Кам ҫуралнӑ кунне паллӑ кам юбилей кӗрекинче савӑнать, кун пирки каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, тепӗр хутченех эпир сире аса илтеретпӗр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнче Контактра, социаллӑ сайтра пирӗн ятарлӑ ушкӑн пур. Унта эпир ятарлӑ ыйтӑм вырнаҫтаратпӑр. Унта ҫырса хӑварма пултаратӑр эсир кама саламлас тетӗр. Мӗнле ӑшӑ та илемлӗ сӑмахсем юратнӑ ҫынсене илсе ҫитерес тетӗр эсир. Эпир вуласа барӑпӑр тӳрӗ эфирта ман шутпа питӗ кӑмӑллӑ парне пулмалла пуриншӗн те. Ҫавӑн пекех паян пӗтӗм тӗнчери ялта пурӑнакан хӗрарӑмсен уявӗ. Хӗрарӑмсем эпир сире пурне те уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ку уява ялти хӗрарӑмсен ӗҫе ҫав тери пархатарлӑ пулнине тепӗр хутчен аса илтерес тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫӗр ҫинче пурӑнакан мӗнпур ҫынран пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ ялта пурӑнакан хӗрарӑмсем йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем апат-ҫимӗҫ производствинче нумай вӑй хураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ытларах ачасене, ватӑсене, сусӑрсене пӑхаҫҫӗ. Итле-ха, Дима, шухӑша путрӑм халӗ. Эпир санпа калаҫса лартӑмӑр, 4 сехет ҫурӑра, 5 сехетре ҫав тери ир вӑранатпӑр тесе. Анчах та шухӑшлатӑп та, ялта пурӑнакан ҫынсем кашни кун 5 сехетре вӑранаҫҫӗ-ҫке. Вӗсен выльӑх-чӗрлӗхне пӑхмалла, шӑвармалла. Малтанах хӑйсем апатланиччен вӗсем выльӑх-чӗрлӗхне апат параҫҫӗ. Пӗтӗмпех тирпейлеҫҫӗ, хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен ир кашни кун ҫапла 5 сехетре пуҫланать. Эпир вара пӗр икӗ хутчен эрнере вӑранатпӑр та 5 сехетре ой-ой тесе ларатпӑр. Пирӗн санпа кун пуҫланнӑ пулсассӑн кӑна вӗсен ҫур кунӗ иртсе кайнӑ та ӗнтӗ. Ҫапла, тӗрӗс. Хисеплӗ хӗрарӑмсем, ялта пурӑнакан хӗрарӑмсем, тепӗр хутченех сире уявпа эпир саламлатпӑр. Ҫакӑн пек паянхи пек маттур та хӑюллӑ, патвар, вӑйлӑ, ҫирӗп пулӑр тесе калассӑм килет ман сире саламласа. Сирӗн ҫинче мӗнпур ял, мӗнпур район, мӗнпур чӑваш ҫӗршывӗ тытӑнса тӑрать тесе пӗр иккӗленӳсӗр калама пултаратӑп эпӗ ҫирӗплетсех. Килӗшетӗн-и манпа? Килӗшетӗп. Тата паян халӑх календарӗпе сӑваплӑ Куприянпа Устинья кунӗ. Ӗлӗк ҫак кун тӗрлӗ усал тӗселтен тасалнӑ, ятарлӑ кӗлӗ вуламасан усал ерме пултарать тесе каланӑ. Арҫынсем Куприяна, хӗрарӑмсем Устиньӑна кӗлтунӑ. Ытларах чухне ҫак усал вӑй ҫылӑхлӑ ҫынсем ҫумне ҫыпҫӑнать тесе шутланӑ. Ҫапла, хӗрсем вара улаха пуҫтарнӑ, анчах та кунта вӑйӑ-кулӑпа вӗсем савӑнман, салху юрӑсем юрланӑ тата ытларах ал ӗҫӗпе аппаланнӑ. Ҫавӑн пекех ҫак кун хӑйсен менелникӗсене Андрей, Анна, Борис, Василий, Георгий, Иван, Константин, Михаил, Петр, Степан, Федор ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Саламлатпӑр, ҫакӑн пек ятлисем пире кураҫҫех пуль тесе шутлатпӑр. Пурне те саламлатпӑр паян. Ҫапла тепӗр хутченех аса илтеретпӗр. Пирӗн ушкӑнра эсир хӑвӑр юратнӑ ҫыннӑрсене саламлама пултаратӑр. Пирӗн кӑларӑм вӗҫлениччен эпир вуласа парӑпӑр-ха тӳрӗ эфирта. Пирӗн ятарлӑ ҫак ирхи салам рубрика кашни кӑларӑмрах пулӗ. Ҫавӑнпа та шута илер. Уявсем пулсассӑн маларах ҫырса хума та пултаратӑр эсир. Дима, кала-ха, кӗрхи ҫанталӑка кӑмӑллатӑн-и эсӗ? Кӗркунне мӗнпе илӗртет сана? Эп кӗрхи ҫанталӑка питӗ юрататӑп. Мана вӑрманта утса ҫӳреме, сывлӑшпа сывлама питӗ кӑмӑллӑ. Кӗрхи сывлӑшпа, сивӗ сывлӑшпа. Халӗ пирӗн ылтӑн кӗркунне тапхӑрӗ чӑнах та ылтӑн тӗспе тумланнӑ тавралӑх ҫав тери кӑмӑла ҫӗклет, илемлӗ. Эпӗ пӗлетӗн, вӑрманта уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллатӑп. Сап-сарӑ, пӗтӗмпех илемлӗ, сывлӑш, уҫӑ, таса. Ҫумӑр ҫуни те хӑш-пӗр чухне пӗрре те кӑмӑла хуҫмасть. Сан вара мӗнлерех ҫумӑрлӑ ҫанталӑка юрататӑн эсӗ? Эпӗ питӗ юрататӑп ҫумӑрлӑ ҫанталӑка. Ҫак вӗтӗ-вӗтӗ ҫумӑр пӗрӗхнӗ вӑхӑтра шухӑшсен авӑрне путатӑп эпӗ ытларах чухне. Эп ҫумӑрлӑ ҫанталӑка питех юратса каймастӑп. Мана ҫумӑр килӗшмест. Юр ҫума тытӑнсан вара, вара ҫав вӑхӑт мана килӗшет. Кӗҫех хак хӗле те ҫывхаратпӑр, нумай та юлмарӗ. Кӗтетпӗр, кӗтетпӗр. Ҫапла кӗрхи тапхӑра хаклама, упрама, унӑн илемӗпе киленме сире пурне те эпир сунатпӑр. Эпир хыпаланатпӑр, чупатпӑр яланах. Паян акӑ тунти кун пирӗн, юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗ. Тунти кун йывӑр кун тесе калаҫҫӗ. Чи йывӑр кун, эрнери Саншӑн та чи йывӑр-и? йывӑр кун. Тунти кун чи йывӑр кун вӑл. Саншӑн та йывӑр. Маншӑн та йывӑр. Маншӑн чи йывӑрри, мӗншӗн тесен ирхине ирех сиксе тӑратӑп. Пӗлетӗн-и, маншӑн... Паянтан пуҫласа. Маншӑн пӗрре те йывӑр мар. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, тунти кун ҫитсессӗн ман шутпа савӑнмалла кӑна. Хамӑр тӗллевсемпе ӗмӗтсене эпир тинех пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ӗҫе кӑмӑлласа, юратса пурнӑҫлакан ҫын вӑл нихӑҫан та ӳкӗнмест. Тунти кун ҫитрӗ-ха тесе ҫапла пуҫа усса лармасть пулӗ. Кӑмӑл-туйӑмпа ӗҫе тухса утать, хӑйӗн тивӗҫӗсене лайӑх савса, юратса пурнӑҫлать. Шӑпах ҫакна сунасӑм килет сире, куракансем, хӑвӑр ӗҫе юратса, чунтан парӑнса, кӑмӑлласа пурнӑҫлӑр. Ку вӑл пурнӑҫра питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир сирӗнпе калаҫӑва кӑшт маларах, каярах малалла тӑсӑпӑр. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ-шур кӳл умӗнче, илемлӗ витаминче. Ахрамашка шурӑ чечек каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Ромашка шурӑ чечек каласа партересне, юратать мана савниш, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Кунчу сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа партересне, юратать мана савнишӗм, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа партересне, юратать мана савнишӗм, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп, эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа партересне, юратать мана савнишӗм, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа партересне, юратать мана савнишӗм, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун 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 пурӑнаймасть. Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Тепӗр хутченех пурне те ырӑ ир сунатпӑр эпир, сире хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑм пӑхатӑр эсир. Пирӗн вара хаклӑ хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ. Тӑван радио 5 ҫул тултарнине халалласа Чӑваш Ен наци телерадиокомпани пӗрремӗш Тӑван юрӑ музыка преми йӗркелет. Кун пирки, паллах, пурте илтнӗ, пӗлетӗр эсир. Кунта эпир маттур та пултаруллисене вунӑ номинацинче палӑртатпӑр. Камсем ӗнтӗ вӗсем? Халӑх юратӑвне ҫӗнсе илнӗ юрӑҫсем, хӑйсен пурнӑҫне юрӑ-кӗвӗ искусствипе ҫыхӑнтарнӑ ҫынсем тата ӗнтӗ кулленех хӑйсен пултарулӑхӗпе пире паллаштаракан маттур хастарсем. Кашни номинацинче 5 финалист, вӗсенчен пӗри ҫеҫ ҫӗнтерет ҫав конкурсра. Ун ятне Тӑван юрӑ музыка премийӗнче илтӗпӗр. Пирӗн патра шӑпах хӑна ҫак Тӑван юрӑ преминче ҫулталӑк юрӑҫи номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан паллӑ юрӑҫ, купӑсҫӑ, маттур та пултаруллӑ яш каччӑ, халӑх юратӑвне ҫӗнсе илнӗ Александр Арсентьев. Ырӑ ырӑ пултӑр, Саша. Ырӑ пултӑр. Чи малтанах сире тавтапуҫ сӑмахӗсене калас килет. Ҫакӑн пек хӑвӑрӑн кӑларӑма мана чӗнсе илнишӗн тата ҫав номинацине мана кӗртме вот чыс шӑн сире питӗ пысӑк тав. Пирӗн паян пӗрремӗш кӑларӑм, пӗрремӗш хут эфира тухрӑмӑр. Эсӗ те пирӗн патра телекуравра ман шутпа пӗрремӗш хут тӳрӗ эфирта. Ну, эпин тӗрӗс ӑнлантӑм пулсассӑн эп халь паян пӗрремӗш хӑна сирӗн патӑрта. Ҫапла, пӗрремӗш хӑна эсӗ. Ҫавӑнпа та сире питӗ Эпир тӳрӗ эфирта тата. Тӳрӗ эфирта. Манса кас марччӗ-ха. Кам та пулин пӗлет-и кун пирки, Саша? Паллах, пӗлет. Чи пӗрремӗш Ӗнер-каҫхине ӗнтӗ Инстаграмра хама палӑртса хутӑм-ха ӗнтӗ, сире те ӗнтӗ, сирӗн патӑрта хӑнара пулни пирки ӗнтӗ, паллах, подписчиксем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Ирхине вара атте-аннене кӑштах сюрприз пултӑр тесе ирех шӑнкӑравласа каларӑм ӗнтӗ. Мам, папа теп ӗнтӗ, хӑтрах телевизор ҫутӑр теп ӗнтӗ, кӗҫех эсир мана телеэфирта куратӑр тесе каларӑм ӗнтӗ. Паллах, вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене пӑрахса халӗ мана телевизор курса лараҫҫӗ. Эппин, мӗнле района, мӗнле яла эпир ирхи салам вӗҫтеретпӗр, каласа кӑтарт тӳрех. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ ҫакӑн пек пултаруллӑ яш? Ну, кӗскен каласан, Вӑрнар районӗнчи Ойкас Явӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ, паллах, Вӑрнар районне хӗрӳллӗ салам яратӑп ӗнтӗ. Уйрӑмах Ойкас Явӑш ялне. Атте-анне, сире хӗрӳллӗ салам. Атте ятлӑ Валерий, анне Эльвира Арсентьевсем. Сире хӗрӳллӗ салам. Салам, ирхи салам пултӑр пурне те. Кам сана паллать, ман шутпа палламан ҫын та ҫук. Александр Арсентьева, вӑл ҫав тери паллӑ юрӑҫ. Эсӗ ҫамрӑк, пултаруллӑ. Сцена ҫинче нумай пулмасть кӑна. Хӑвӑн пултарулӑхупа паллаштарма пуҫланӑ темелле. Паянхи кун эсӗ миҫе ҫул сцена ҫинче кала-ха? Халь нумай пулмасть кӑна, сан акӑ концерт та иртсе кайрӗ пулас. Ҫапла миҫемӗш концерт? Халӗ нумай пулмасть, чӑнах та ӗнтӗ октябрӗн 13-мӗшӗнче концерт иртсе кайрӗ-ха ӗнтӗ, чӑнах та. Паян ман ир вӑратрӑр, ирех сирӗн пата килтӗм. Миҫемӗш концерт вӑл саккӑрмӗш концерт пулать. Концертсем тума пуҫларӑм эпӗ пӗлтӗр. Чи пӗрремӗш концерт ноябрӗн 11-мӗшӗнче пулчӗ ӗнтӗ. Халь унтанпа саккӑрмӗш концерт иртрӗ ӗнтӗ. Сцена ҫинче 2008-мӗш ҫулта, паллах ӗнтӗ, эпӗ тухса, кам мана курнӑ, паллах, нумайӑшӗ астумасть мана ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен чи пӗрремӗш утӑмсем пулса Анатолий Никитин композитор патӗнче, Янташ ушкӑнра, ҫавӑнта ӗнтӗ, ҫав ушкӑнра 4 ҫул ӗҫлесе хама ҫын пек туптаса темелле ӗнтӗ. Халӗ вара вот пӗлтӗр пуҫланчӗ вара манӑн сольный концертсем пуҫланчӗҫ ӗнтӗ. Вара пӗчӗккӗн юрӑсем ҫыра пуҫларӑм, пӗчӗккӗн концертсем тума пуҫларӑм. Юрӑ хыҫҫӑн юрӑ тухса тӑрать санӑн. Икӗ ҫул хушшинче Дима шутласа пӑх-ха сакӑр концерт. Кашни уйӑхра концерт тӑватӑн пулас эсӗ ҫапла? Ну, тӗрӗсрех каласассӑн... Е виҫ уйӑхра пӗрре. Тӗрӗсрех каласассӑн пӗр ҫул ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫулталӑк ҫитмен-ха пока. Ҫын пекех. Пӗр ыйту, Саша. Олимпийский стадиона хӑҫан пуҫтарӑн? Ҫапла пуль. Ун пек тӗллевсем лартман. Тӗллевсем лартман. Может, то пулӗ те малашлӑхра. Ман тепӗр ыйту пур. Хальхи вӑхӑтра пурте пӗлетпӗр, кирек кам та сцена ҫине тухса юрлама пултарать. Музыка пӗлӗвӗ пулмасан та, Саша, эсӗ вӗреннӗ, пӗлӳ илнӗ-и? Пӗлӳ илсе, пӗлӳ илсе, ман шутпа, сцена ҫинче пулмалла вӗренсе тухнӑ ҫын. Мӗншӗн тесен вӗренсе тухнӑ ҫынна сцена ҫинче самай ҫӑмӑлтарах тесе калас килет. Енчен те ҫыннӑн талант пулсассӑн паллах ӗнтӗ ун пек хӗрсене нумай куратӑп, яш каччӑсене те куратӑп ӗнтӗ. Вӗсем вӗренмен, но ҫав тери талантлӑ ҫынсем. Вӗсене хӑй вӑхӑтӗнче атте-анне тен ҫул-йӗр кӑтартса паман калӑпӑр ӗнтӗ. Ну, енчен те вӗсем талантлӑ ҫынсем пулсассӑн ма-ха вӗсене сцена ҫинче юрлаттарас, ташлаттарас мар. Ҫаплать-ха ӗнтӗ. Оля, чӗнетӗп сана ман концерта. Эпӗ юрлама тытӑннӑ. Таван чук пулсан та. Сӑн-сӑпат пур май-ха, юрлас мар. Ҫапла таван пулсассӑн. 2007 ҫулта Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренсе, вӗренме кӗнӗ. 2012 ҫулта ҫав университета вӗренсе пӗтерсессӗн ӗнтӗ, паллах, малалла хамӑн ӗнтӗ творчествӑна ӗнтӗ аталантарса пынӑ-ха ӗнтӗ. Вот ҫав шӑпах та иккӗмӗш курсра пулнӑ чухне, вот ҫав янташ ушкӑнра ӗнтӗ вот вӗренсе, ӗҫлесе, вот халӗ вара ҫавӑн пек кӑштах палакан пулчӗҫ мала ман ҫынсем. Питӗ кӑмӑллӑ Палакан пулчӗҫ кӑна мар-ха, ҫав тери юратаҫҫӗ. Эпӗ хам тӑван радиора ӗҫленӗ май ҫирӗплетсех калама пултаратӑп пӗр иккӗленмесӗр. Кашни кӑларӑмра, кашни саламсен кӑларӑмӗнче Александр Арсентьевӑн юррине лартса итлеттерӗр-ха тархасшӑн теҫҫӗ кинемисем. Ҫав тери кӑмӑллӑ, чӑнах та, кашни кӑларӑмра санӑн юррусем янӑраҫҫӗ. Мӗнле шутлатӑн эсӗ, санӑн ҫак ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Эсӗ юлашки ҫулсенче ҫав тери паллӑ туп-тулли зал пуҫтарать Александр Арсентьев концертра. Ҫав тери халӑх кӑмӑлласа йышӑнать сана, чӑннипех те. Кунта пурӑнакан чӑвашсем кӑна мар, чикӗ леш енче пурӑнакан чӑвашсем те ҫавӑн пекех йышӑнаҫҫӗ сана. Мӗнре вӑрттӑнлӑх? Ну, чӑнах та ҫын пек пулсассӑн питӗ савӑнтарать паллах ӗнтӗ. Вӑл Ун пек пулнине пӗлменччӗ тесе каласшӑн ӗнтӗ. Ун пек тесе калас килмест-ха ӗнтӗ. Чӑнах та вот шпульчне ӗнтӗ халь ку уйран кӑштах айкка кайсассӑн ӗнтӗ вот ҫул урлӑ каҫатӑп та чӑнах та ӗнтӗ вот ҫынсем вот сӑмах хушаҫҫӗ питӗ кӑмӑллӑ, пӗлетӗр вот питӗ кӑмӑллӑ ӗнтӗ халь вот паян сирӗн пата ҫапла паян ирхине халь ирех вӑранса тӑман ӗнтӗ ҫул урлӑ каҫатӑп ӗнтӗ халь ҫакӑнта ӗнтӗ сирӗн телевидение килнӗ май ӗнтӗ мана пӗр аслӑ ҫын курчӗ те ӗнтӗ сывлӑх сунчӗ. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ ӗнтӗ. Вот питӗ савӑнтарать тесе калас килет ӗнтӗ. Питӗ савӑнтарать. Ну, вӑрттӑнлӑхӗ ман шутпа вӑл кашни юрӑҫӑн, кашни артистӑн пур тесе каламалла ӗнтӗ. Хӑйне евӗрлӗх пур. Пур ҫапла. Ҫав вӗренсе пӗтерсессӗн ӗнтӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн пӗрремӗш утӑмсем ман пулчӗҫ Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗнче. Унӑн ертӳҫи Юрий Васильев, ман ентеш, Вӑрнар районӗнчен ӗнтӗ вӑл. Ҫавӑн ансамбльте ӗҫлесе 3 ҫул ӗнтӗ, вот ҫав 3 ҫул ӗҫленӗ май ӗнтӗ эп хама сӑна пуҫларӑм ӗнтӗ сцена ҫинче. Мана нумай юлташсем халь видеокамера ҫине халь питӗ телефонсем питӗ пӗлекен ӗнтӗ кашни ҫын пур та ӗнтӗ ӳкереҫҫӗ те ӗнтӗ, мана ярса параҫҫӗ. Вот хама питӗ ӗнтӗ ҫын пек лахмар туяттӑмччӗ, мана видеосем ярса паратчӗ, та ӗнтӗ пӑхаттӑмччӗ вара анализ тӑваттӑмччӗ пӗрмаях. Ага, паян ҫын пек. Ҫитменлӗхсем пӗтӗмпех курӑнаҫҫӗ. Ага, пӑхаттӑмччӗ те паян ҫын пек пултӑм. Паян кӑштах урӑхларах ӗнтӗ юрларӑм ӗнтӗ. Вара ӗнтӗ хама пӗчкен чӑнах та лартрӑм ӗнтӗ, ҫын тӗллев лартрӑм ӗнтӗ, хама хам килӗшмелле тесе ӗнтӗ ҫав видеосене пӑхнӑ май ӗнтӗ. Вара пӑхатӑп ӗнтӗ, тухатӑп та сцена ҫине ӗнтӗ. Сасӑ режиссер питӗ пӑрмах манран кула пуҫларӗ ӗнтӗ. А кула пуҫланӑ пулсассӑн ӗнтӗ манран ӗнтӗ вӑл мана питӗ килӗшетчӗ ӗнтӗ. Ҫав ушлатӑп ӗнтӗ сасӑ режиссер кулать пулсассӑн, ман шутпа эп халӑха та килӗшме пултарап тесе шутлаттӑмччӗ ӗнтӗ. А эп сцена ҫине тухаттӑмччӗ те йӑл кулсараттӑмччӗ ӗнтӗ. Ҫав чӑнах та ӗнтӗ питӗ хама килӗшрӗ тесе калас килет ӗнтӗ. Вара кашни сцена ҫине тухас умӗн эп яланах йӑл кулма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Хамӑн кулас килмест пулсан та яланах хама йӑл кулма тӑрӑшма хистетӗп ӗнтӗ. Паллах, артистӑн яланах йӑл кулмалла. Енчен те сцена ҫине эпир йӑл кулса тухмасассӑн ӗнтӗ, паллах, вӑл мӗнле-ха ӗнтӗ вӑл? Эпир халь кунта ларатпӑр эфирта, пирӗн те сплоть-ха ӗнтӗ йӑл кулмалла ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен кӑмӑл-туйӑм лайӑх, яланах пулмалла тесе калас килет ӗнтӗ. Тата уйрӑмлӑхӗ ӗнтӗ вӑл юрӑ кӗвере тесе калас килет. Ну, мӗнле халь ӗнтӗ, паллах, эп инструментсӑр. Паян купӑс пӗрле килмерӗм ӗнтӗ. Купӑс вӑл ман шутпа халӑх чунӗ тесе калас килет. Вот ялсенче, вот калӑпӑр ӗнтӗ, тӗрлӗ уявсенче купӑса тӑсса ярсассӑн халӑх мӗнле ура ташлать-ха. Савӑнма, ташлама тытӑнать. Вот ҫав вӑрттӑнлӑхӗсем ман шутпа мана пулӑшӗҫ те пулмалла тесе калас килет. Унсӑр пуҫне куракана ман шутпа улталаймастӑн ниепле те итлекене те куракана та. Вӑл тӳрех туять. Ҫын мӗнле, шалтан мӗнле вӑл, чунра мӗнле вӑл. Енчен те артист, юрӑҫ чунне парса ҫак сцена ҫинче халӑха савӑнтарас тет пулсассӑн, хӑйӗн ӑшӑлӑхне, юратӑвне парнелес тет пулсассӑн куракан ӑна туйса ҫаплах йышӑнать те. Паллах. Ача чухне вара эсӗ юрлама ӗмӗтленнӗ. Ҫак юрра-кӗвве кӑмӑлласса ӑҫтан санӑн? Кам вӗрентнӗ сана, кам сӗнӳ панӑ сана? Тен, сан ҫемьере кам та пулин творчество ҫынни пур? Ну, ман атте питӗ талантлӑ ҫын тесе калас килет. Вӑл хӑй вӑхӑтӗнче питӗ ҫав тери лайӑх каланӑ купӑс. Ӑста профессионалсем те, купӑсҫӑсем те, баянистсем те ҫын пек вӑл выляни илтсен, чӑнах та калама пӑрахатчӗҫ. Ташлама пӗлмен ҫын ташлатчӗ. Вӑл каласассӑн ӗнтӗ, халь вӑл купӑсне шел пулин те тытмасть ӗнтӗ. Питӗ вӑйлӑ гармонист пулса ӗнтӗ, анне питӗ хитре юрлать тесе калас килет ӗнтӗ. Ӑна чӑнах та ӗнтӗ юрланӑ илтсен хам та питӗ чӗре хумханать, итлес килет ӗнтӗ. Вӗсем талантлӑ ҫынсем тесе калас килет ӗнтӗ. Ну, мӗн пӗчӗкренех, паллах, ӗмӗтленнӗ. Манӑн йӑмӑк пур ӗнтӗ, Алена ятлӑ вӑл ӗнтӗ эпир. Ну, эпир ялтан, ялтан тухнӑ ҫынсем-ха ӗнтӗ. Питӗ пирӗн тӑрӑхра касу тесе калаҫ-ха ӗнтӗ. Касу кӗтӳ, хӑш-пӗр районсенче ӗнтӗ. Вот кӗтӳ пухнӑ май ӗнтӗ уйра пӗрмаях уясла ӗнтӗ. Уйра пӗрмаях юрлама юратӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Уйра ӗнтӗ никам та илтмест та-ха ӗнтӗ. Ну, паллах ӗнтӗ, вӑтаннӑ, хумханнӑ ӗнтӗ, ҫынсем ӗнтӗ ҫын илтсессӗн ӗнтӗ. Ну, вара юрлама тытӑнсан астӑватӑп халь те ӗнтӗ ҫын пек. Ӗнисем юрлас, ҫын пек ҫаврӑнса пӑхать ҫын. Сурхисем те ӗнтӗ кӑсамӑшкер пулнӑ-ха тесе. Пӗрремӗш концерт. Паллах. Вӗсем вара паллах кулӑшла-ха ӗнтӗ. Вот кӑна калама та килнӗ марччӗ пулӗ. Браво тесе каланӑ. Вара мӗн Чӑнах та ӗнтӗ питӗ юрлама юртаттӑмччӗ ӗнтӗ. Вот ҫын пек ӗмӗт пулса, паллах ӗнтӗ, пысӑк сцена ҫине тухас тӗллев пулса ӗнтӗ. Вот вара тем пулчӗ ӗнтӗ, чӑнах та сцена ҫине тухас тесе шутламан. 11-мӗш класс пӗтерсен, вот халь енчен те Нина Петровна мана курать пулсассӑн, Петрова Нина Петровна чӑваш чӗлхи учителӗ ӗнтӗ. Ҫав мана кӑштах вот сцена ҫине вот тухма пулӑшрӗ тесе калас килет чӑнах та ӗнтӗ. Но музыка учителӗ Василий Фомич пулса ӗнтӗ, питӗ лайӑх пире вӗрентсе. Купӑспала вӑл мана пӗрмаях уйӑратчӗ ӗнтӗ, хитре юрлан тесе калатчӗ ӗнтӗ. Вара чӑваш каччи конкурс ҫам пек йӗркелерӗ Нина Петровна ӗнтӗ. Ӑна хӗрӳллӗ салам калас килет ӗнтӗ. Ҫавӑнта ӗнтӗ купӑспа ӗтсе тухрӑм та ӗнтӗ, купӑспа ӗнтӗ тухрӑм та сцена ҫине ӗнтӗ. Чӑнах та темскер, кӑлт-тур темскер ӗнтӗ. Нихҫан та курман. Ку манӑн тесе шутларӑн пулӗ. Ҫавӑн пек пулмалла. Сцена ҫине нихҫан та тухман. Темскер хама питӗ кӑтартас килчӗ, темскер юрлас килчӗ ӗнтӗ. Вот ҫав кун халь те паянхи асра ӗнтӗ. Вара вот 11-мӗш класс пӗтерсен теме вот ҫын пек музыка тӗнчине вот кӗме шут тытрӑм. Халӗ ӗнтӗ санӑн ӗмӗт пурнӑҫланчӗ. Чӑнах та паянхи куна вот ну тӗрӗссипе каласан хама питӗ кӑштах темӑран ӗнтӗ аякка кайсассӑн хама питӗ телейлӗ ҫын тесе калас килет. Телейлӗ ҫын вӑл кам ӗнтӗ вӑл? Енчен те ашшӗ-амӑшӗ лайӑх пулсассӑн ӗнтӗ, мӑшӑрӗ лайӑх пулсассӑн ӗнтӗ тата професси лайӑх пулсассӑн. Ҫав енчен вот темсен те хама питӗ телейлӗ тесе калас килет. Атте-анне питӗ лайӑх ҫынсем ӗнтӗ, питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ, пуян, чунпа пуян ҫынсем тесе калас килет ӗнтӗ. Мана хама хамӑн ӗҫ питӗ ҫав тери килӗшет, но мӑшӑр, савнӑ мӑшӑр пулсан вара пушшех эпӗ телейлӗ ҫын пулать. Саша пирӗн халӗ хусах-ха. Авланман, ҫапла ведь? Ҫитес вӑхӑтра тен мӑшӑрне те тупма пултарӗ. Тата ман мӗн хушса калас килет, эпир пурнӑҫлакан ӗҫ халӑха килӗшет пулсассӑн ку татах та кӑмӑллӑрах ку вӑл пире телей кӑна парнелеме пултарать. Хисеплӗ куракансем, эпир аса илтеретпӗр пирӗн патра паян студире хӑнара паллӑ юрӑҫ, купӑсҫӑ, ҫамрӑк пултаруллӑ яш каччӑ Александр Арсентьев. Эпир калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр, пирӗнпе пӗрлех пулар. Каҫхи ҫӑлтӑр пекех ҫутататӑн ирчченех, санпа ҫӑмӑл калаҫма, ӑшӑтатӑн чунӑма. Утни акӑшӑн утти, сасси кайӑк юрлани, итлеме пулать ирччен, шурӑм пуҫӗ киличчен. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Туйӑм курӑм улшӑнать, пӗр санпа чун пурӑнать, юратнӑ чухне чӗре ҫурӑлас пекех тапать. Тӳпери ҫӑлтӑрӗнче пӑхма вӑл питӗ хитре, анчах манӑн хитререх вӑл кунтах вӑл чӗрере. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш ун ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. Ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар, чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ, ҫӑлтӑра татма кирлӗ мар. Чӗрере чунӑмра ӗмӗрех вӑл юлчӗ, ҫӑлтӑрӑм тӳпере ахаль мар. Кӳршӗри урамра иккӗмӗш унӑн ҫурчӗ. юрӑ. Тӑван юрӑ. Ир пулсан кӑларӑмра пирӗн хӑна паллӑ юрӑҫ Александр Арсентьев. Тепӗр хутченех ырӑ ир пултӑр. Хӑйӗ пултӑр. Аса илтеретпӗр, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, вӑл пирӗн тӑван юрӑ музыка премийӗнче ҫулталӑк юрӑҫи номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшакан юрӑҫ. Ҫавӑнпа та уншӑн сасӑлама пултаратӑр эсир кун пирки кӑшт каярах каласа кӑтартӑпӑр тӗплӗнрех. Саша, хӑвӑн пултарулӑхна мӗнле майпа аталантаран эсӗ? Сасӑ енчен ӗҫлени, имидж, репертуар, юрӑсене ҫырни, кӗвӗсене ҫырни мӗнлерех майпа? Питӗ тарӑн шухӑшлӑ ыйту пулмалла. Ну, паянхи куна илсессӗн ӗнтӗ ман тӗллев, паллах, вӑхӑтпа ӗнтӗ пӗрле пулас ӗнтӗ, паллах, шутсем ӗнтӗ пӗр Урӑхларах кӑтартӑп. Сана пулӑшакан ҫынсем пур-и? Нумай вӗсем е пӗр ҫын кӑна ҫеҫ вӑл? Сире ландам, паллах, ландам, ага. Паянхи куна илсессӗн те ман шутпа сцена ҫинче вот кӑштах ҫемек инструментсем пулсассӑн ман шутпа питӗ лайӑхрах тесе калас килет ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен вӗсемпеле кӑштах ҫӑмӑлтарах тесе калас килет. Ман шутпа сцена ҫинче инструментсем пулмалла тесе калас килет ӗнтӗ. Вот халь паянхи куна эпӗ Арс ушкӑн йӗркелесе ятӑм, нумай ыйтаҫҫӗ. А мӗншӗн Арс ушкӑн тесе ӗнтӗ? А эпӗ Арсентьев, ҫавӑнпа та ӗнтӗ Арс ушкӑн тесе ятпатӑм ӗнтӗ. Унта ман баянист пур, баянист Виктор Никифоров, балалайка, Иван Степанов тата бас-гитара, Андрей Семилетов ӗнтӗ. Халӗ тата еще нумаях пулмасть тепӗр гитарист манпа ӗнтӗ килчӗ ӗнтӗ. Вӑл манпа пӗрле вӗреннӗ Евгений Мартынов ӗнтӗ. Тата нумаях пулмасть ҫав тери илемлӗ хитре хӗрпеле паллашрӑм ӗнтӗ. Вӑл талантлӑ хӗр ача тесе калас килет. Лариса Пасхина. Вот Лариса Пасхина пан тӳрех хӗрах курать, ӑна та хӗрӳллӗ салам калас килет. Пурне те пӗтӗм группӑна салам калатӑп. Ҫапла да. Вӗсем пӗтӗмӗшле каласа мана ҫав тери пулӑшса тӑраҫҫӗ. Вӗсемпеле ӗҫлес килет ӗнтӗ. Вӗсем пӗрмах калаҫҫӗ. Саша, хӑҫан ҫӗн юрӑ, хӑҫан ҫӗн юрӑ. Вӗсем пӗрмаях ҫӗн юрӑ вылясшӑн, пӗрмаях ҫӗн юрӑ ҫырасшӑн ӗнтӗ. Вӗсем мана ҫав тери пулӑшса тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Уйрӑмах ҫав хамӑн баяниста уйӑрса калас килет. Баяниста Виктор Никифорова вӑл мана питӗ пулӑшса тӑрать тесе калас килет. Ну, ҫын пек вот ҫынсем палланӑ май ӗнтӗ, чӑнах та ӗнтӗ тӗрлӗ ҫынсем, тӗрлӗ ҫынсемпеле палӑратӑп ӗнтӗ, костюмерсемпеле те. Вот халь нумаях пулмасть ӗнтӗ пӗр костюмерпе паллашрӑм ӗнтӗ. Вот стилист темелле, мӗнле калама тӗрӗслӗх каласассӑн ӗнтӗ вӑл мана ҫав енчен питӗ пулӑшса тӑрать ӗнтӗ, костюмсемпеле те ӗнтӗ. Ну, пӗтӗмӗшле каласассӑн ӗнтӗ лайӑх ҫынсем чӑнах та ман ҫумра питӗ нумай тесе калас килет. Ҫав лайӑх ҫынсем мана питӗ пулӑшса тӑраҫҫӗ. Тус-юлташсем хавхалантарни пире малалла утма пулӑшса пырать. Паллах, тата ман хушса калас килет. Эсир те пурмаях мана вот эфирда ҫын пек интервьюсемпеле салматӑр. Эсир те мана питӗ пулӑшса тӑратӑр. Ҫавӑнпа та сире пурне те тавтапуҫ. Тархасшӑн, Саша. Тавтапуҫ сана сӑмахсемшӗн. Пултарулӑх ҫулӗ, эпир пӗлетпӗр пурте, вӑл ҫӑмӑл мар. Сцена пурнӑҫӗ вӑл чӑн та халӑх халӑха тӗлӗнтерес тесен мӗн те пулин ҫӗнни шутласа кӑлармалла, яланах аталанмалла, сасӑ тӗлӗшӗнчен те юррисене те илемлӗ тумалла. Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет? Йывӑрлӑхсемпеле, ну, тӗрӗссипе каласассӑн ӗнтӗ, мана йывӑр тесе калас килмест, чӑнах та ӗнтӗ. Енчен те артистӑн образовани пур пулсан калӑпӑр ӗнтӗ, енчен те вӑл юрӑсем ҫырма, кӗвӗлеме пултарать пулсан, енчен те вӑл ӑнланать пулсассӑн, халӑха мӗн кирлине пӗлет пулсассӑн, ман шутпа, юрӑҫа йывӑр мар тесе калас килет ӗнтӗ. Ман хальхи паянхи куна килсессӗн, паянхи куна илсессӗн йывӑрлӑхсем ман ҫук тесе калас килет. Ыйтусем, вӗсем ыйтусем, татса пама пултаракан ыйтусем. Паллах ӗнтӗ, пӗрмаях шухӑшлатӑп ӗнтӗ, шухӑшлатӑп. Халӑха мӗскер киле-ха тесе ӗнтӗ. Вот халь шутлатӑп ӗнтӗ. Аслӑрах поколениллӗ ҫынсене, паллах, вӗсене тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем кирлӗ ӗнтӗ. Вӗсене те, паллах, эпӗ ҫырма тӑрӑшатӑп. Вӗсем ытларах ман репертуар, паллах, ҫав юрӑсенчен тӑрать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ытларах концертсене аслӑ аслӑрах ҫынсем манпа та ҫӳреҫҫӗ, как сказать. Вӑтӑртан иртнӗ ҫынсем ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ. 35, 30 ӗнтӗ. Халь вара паянхи куна ӗнтӗ ҫын пек вот хамӑн поколенине ӗнтӗ ҫын пек сӑнаса анализ тунӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ кӑштах ҫамрӑксем валли те халь ман тӗллев ташламалли юрсем ӗнтӗ, савӑнмалли юрсем ман халь ҫырас килет ун пек юрсем паллах пур, кам пӗлет, вот Натали ятлӑ юрӑ пур-ха ӗнтӗ ҫамрӑксем валли. Яланах ыйтса яраҫҫӗ радиоитлекенсем. Вот тӑрӑшатӑп хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, паянхи вӑхӑтра ман тӗллев ҫамрӑксем валли те ӗнтӗ юрӑсем ҫырмашкӑн, паллах, аслӑ. Ҫынсем валли те юрӑсем ҫырмашкӑн тӗллев лартнӑ халӗпе. Эпир сана, Саша, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Паянхи ир пирӗн пата студие килме кӑмӑл тунӑшӑн тав тӑватпӑр. Сан мӗнпур ӗмӗт, тӗллев пурнӑҫа кӗрессе шансах тӑратпӑр. Хаклӑ куракансем, аса илтеретпӗр, Тӑван юрӑ музыка премийӗнче Ҫулталӑк юрӑҫи номинацие ҫӗнсе илессишӗн тупӑшать пирӗн Александр Арсентьев. Ҫавӑнпа та уншӑн эсир сасӑлама пултаратӑр Тӑван радио Пӑнчӑру сайтра. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн сасӑлав порталӗ уҫӑлӗ. Санна мӗн те пулин пур пулӗ каламалли пирӗн куракансене, халӑха юратса, савса, кӑмӑлласа. Пире валли темскер каласшӑнччӗ Ман хушса ҫеҫ калас килет, хушса ҫеҫ калас килет. Вот маншӑн сасӑлӑр. Эсир мана пулӑшсассӑн паллах ӗнтӗ ман татах та ӗҫлес килет, татах та илемлӗ юрӑсем ҫырас килет. Ҫак номинацинче ҫӗнтерсен питӗ кӑмӑллӑ пулас килет. Вара эпӗ сирӗнпе пӗрле ҫеҫ савӑнӑп ӗнтӗ. Ну, сире тав сӑмахӗсем ҫеҫ ман калас килет. Чӑнах та эсир питӗ маттур ҫынсем тесе калас килет ӗнтӗ. Сирӗн творчество та ӗнтӗ аталантӑр тесе калас килет. Ну, ҫирӗп сывлӑх сире сунатӑп. Телей, иксӗлми. Паллах, хисеплӗ телекуракансене савӑнӑҫлӑ кун сунатӑп сире пурне те. Ырӑ ир пултӑр. Эпир те савӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр сире, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Ир пулсан кӑларӑмра ҫапла кӑмӑллӑ калаҫу пулса иртӗ кашни ир. Пирӗнпе пӗрле эсир ҫӗнӗ куна хаваслӑ пуҫласса шанатпӑр. Дима, сана саламлатӑп. Паян пирӗн пӗрремӗш эфир, пӗрремӗш кӑларӑм. Эпӗ те сана саламлатӑп. Эпӗ пире куракансене питӗ хытӑ саламлатӑп. Сире те саламлатпӑр. Яланах пирӗнпе пӗрле ҫапла ҫӗнӗ куна лайӑх, ырӑ, кӑмӑллӑ пуҫласса шанатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Чипер юлӑр. Тӑван юрӑ. Тӑван юрӑ. Купӑса тытами, кун-ҫул юрри пуҫлами, мӗне пур тӑванӑм тӑтӑр савӑнса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Хут купӑса тӑсами, ҫӗн кун юрри пуҫлами, тавра яш-кӗрӗм тӑтӑр алӑ ҫупса. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Вӑйкартине тухари, юрла-юрла ташлари, чӗресенче хӗмлентӗр вут-кӑвай. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте хупрантӑр вӑй-хӑват. Кӗрекене ларари, ыталанса юрлари, ялан пирте упрантӑр вӑй-хӑват. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Чие ҫеҫкине ҫурсассӑн, хӗвел ӑшшине туйсассӑн, ҫырли пиҫе тата тутларах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах. Тӑван-тӑвана савсассӑн, пӗрне пӗри ыр сунсан, пурнӑҫ пулӗ тата лайӑхрах.